Komunidade Kaisidu no Lialailesu konsidera BTLP Baucau abandona projetu perfurasaun bee iha área Kaisidu, Tirilolo, Baucau. Komunidade husi aldeia Kaisidu, Lialailesu, husi suku Tirilolo, postu administrativu Baucau Vila, konsidera Bee Timor-Leste, empreza públika munisípiu Baucau, abandona projetu perfurasaun bee moos, tanba projetu ne'e paradu kuaze tinan ida resin ona. Abitante sira sente triste tebes tanba falta bee moos iha sira-nia aldeia. Amu Kaisidu husu bee ne'e, tenke ser mai lalais fogo uza, agora la to'o ne'e. Agora eskola mós bee la iha. Populasaun mós bee la to'o. Husu agora bee Tirilolo ne'e fahe ba la to'o, to'o iha Kosowa, iha aldeia haat ne'e la to'o hotu. Tuir ha'u-nia haree, bee ne'e la sufisiente. Tanba bee mai husi dalan naruk. Mais piór liu, tempu bailoron. Bee semana ida mai dala rua. Parte Kaisidu sorin, aldeia Kaisidu sorin, ho aldeia Lialailesu ne'e mai iha sesta ho tersa. Agora, ami bele utiliza, uza bee ba fase roupa, lava sira, hariis hodi eskola, mais bailoron ami araska bee. Ne'e duni hanesan komunidade ida husu ba na'i-ulun sira atu nune'e bele aselera lalais ita-nia perfurasaun ne'e atu nune'e povu bele hetan bee mais ou menus, família rua tolu hetan netik torneira ida. Ida-ne'e mak hanesan ami-nia. Xefe aldeia Kaisidu, Carlos de Assis Bento, husu ba BTL atu finaliza projetu ne'e hodi bele tulun komunidade sira. Tuir ha'u-nia haree tanba sira mai haree diretamente, entrega tiha ona ba. Maibé to'o agora sira la halo kazu, ne'e signifika ke sira bele abandona hela. Hanesan reprezentante husi komunidade ne'e ezije ba iha governu liuliu ba iha diresaun munisípiu ninian, no mós ba iha BTL, para oinsá atu bele haree ona. Tanba entrega tiha ona. Maibé to'o agora seidauk hela. Ne'ebé komunidade agora nafatin be hein hela. Bainhira loos mak bele mai para atu bele kanaliza ona bee ne'e hodi ba komunidade para nune'e bele uza. Se lae kuandu to'o iha bailoron ne'e entaun komunidade ne'e dala barak sosa fali bee husi vila laran mak mai. Ne'e kada tangki ida ne'e 30 dolar. Kada tangki ida wainhira kuandu iha difikuldade hanesan mate ruma ka ou serimónia oan ruma, hakarak lakohi sira tenke bolu fali bee husi tangki lori husi fali Baucau mai, depois mak sira bele sosa. Oke, di'ak, obrigadu. Ba relasiona ho ida-ne'e, BTL mós a par duni. Maibé daudaun ne'e projetu hotu-hotu sei sentraliza iha nasionál, BTL nasionál. Bainhira implementasaun, maka ami foin hatene katak iha fatin ida-ne'e halo implementasaun projetu fíziku sekian, sekian, ne'e orsida munisípiu Baucau sei rona husi ida-ne'e. Maibé daudaun ne'e ita seidauk iha serteza ida-ne'e ba iha tinan ida-ne'e. Projetu perfurasaun bee parte F-FDTL Lanut Baucau entrega ba Autoridade Munisípiu Baucau iha tinan 2023. Enkuantu komunidade ne'ebé maka atu asesu ba bee moos ne'e husi aldeia Kaisidu, Lialailesu, Parlamentu no Osoa. Feliciano Venâncio Belo, GMN.